Muito bom dia tudo alguém pa entra es live li pa nu en odja Cabral diskonektadu ku kel Cabo Verde atual. N tene un vídeos, uns vídeo muito importante pa N presenta nhos ki gosi li é ora di mudansa. Nu ka pode vive ku uns pulítikus, un guvernu. Guvernu é pa governa país, é pa responsabiliza pa dizenvolvimentu di país. Mas ten un guvernu ki é prubléma di país É un situason krítiku i lamentável. Má N ta pidi pa nhos tudu konpartilha es vídiu li, purki mudansa é agóra. Mudansa é gosin. Boa tardi, i Roberto. Mudansa é gosin. Ka ten perlongamentu. ka ten pensa purki evidensia i tanben spriensia i tanben faktus konsikuensia nu sa vive-l. Nu ka ten, N ka sa fla-u konsikuensia di la nau, N sa fla-u atualmenti. Nton, N ta pidi pa nhos tudu konpartilha es live muitu inpurtanti. N ben mostra nhos menti di kabuverdianu mo ki sta funsiona. Kabuverdianu sta duenti. Pulítikus inplimentadu na Kabu Verdi torna povu dipendenti di ses própi loukura. Un povu ki afasta kada vês más di Deus. Un povu ki ta kridita na fésta. Un povu ki kada vês más nu sa ta odja más prostituison, más dróga, más álkua, más violénsia. Kadia dja intxi di algen. Ten prézu ki ka sta ba lebadu kadia. Pamodi kadia sta xeiu. Sta algen ta spera lugar pa ora ki un prezu sai pa el e pode ba entra. Ami di kel-li, situason di Kabu Verdi é kritiku i guvernu atual di Ulisses Correia Silva nu ka pode perdoa-l purki el entra Pa el rezolve prublémas ki staba. Nau, el faze prubléma piór. Nton é kel-li ki é live, nhos konpartilha, gentis. Pa tudu mundu ki entra live pa konpartilha es live li, favor. Konpartilha es live li, favor, gentis. Tudu mundu ki sa ta entra live pa konpartilha es live li. Agora é óra di mudansa. Nu ka pode perde ténpu. N ta pidi pa tudu algen ki sa ta entra live pa konpartilha es live li. Sen exseson. Agora é óra di mudansa. Nu ka pode dexa país na mon di kenha ki sa ta distrui kel restinhu inda ki fika. Purki Kabu Verdi sta di mal a pior. Ka ten ningen ku juiz na kabesa, ku rasiosinu lojiku pa fla-u ki Kabu Verdi sta dretu. Ningen ka ta fla-u kel-li. Nton é un nota negativu pa guvernu. Ok? Pa tudu algen ki konpartilha es live, konpartilha gentis, nhos konpartilha pamodi é muitu inpurtanti. Konpartilha live, nhos konpartilha gentis, nhos konpartilha pa tudu algen djunta pa konpartilha es live li, pa tudu mundu konpartilha. Es live li pa tudo mundo compartilha es live li pamodi nsa so ta compartilha manenti nhos disculpan djents pamodi nsa so ta compartilha. Nhos tag nomi di algen, nhos skrebe nomi di algen, nhos txoma algen purki prublema di Kabu Verdi é ka pulítiku ki ta fika, es es sai tudu milionáriu, es es sai tudu riku, ses família tudu ben stadu. Prublema ki ta fika é nos imigranti ki ten ki ba kuida di nos família. Pamodi es ka ten, es ka tene kondisons. Abo é obrigadu a sustenta un povu ki é responsabilidadi di guvernu. É guvernu, Ulisses Correia Silva, kantu e entra na antis de entra na kanpanha, ses proposta é rezolve prublema di família, é rezolve prublema di transporti, é rezolve prublema di saúdi, é rezolve prublema di investimentu, di enpregu, é rezolve prublema di evakuason, é rezolve prublema di país. Agora, emigranti ka ten konsiensia di ki kuantu más nos família sta más pobri, é más gastu pa nos. Kuantu más nos kriansa ka ten kondisons di ba skóla, é más kustu pa nos. Kuantu más alfándika subidu présu, é más kustu pa nos. Kuantu más ospital subidu presus di internamentu pa bu vizita, pa bu kunpra midikamentu, é más kustu pa nos. Kuantu más nu ten prubléma di agua, di lus, é más kustu pa nos. Tudu koiza ki ta kontise na Kabu Verdi, Kuantu más prubléma, prubléma ta ben kai na nos, purki guvernantis di Kabu Verdi dja sabe ki es ten un backup, un suplenti pa substitui-s ki é nos imigranti. Purki imigranti ta móre pa Kabu Verdi, anos é konbatenti. I es situason li nu ka pode dexa más. Nu ka pode vive ta nos família ta sufri anos nu ta sufri ano ami na Amérika N ta sufri ku Kabu Verdi é, é un koiza ridíkulu anos é pa nu sa bateba palma nes 10 anu li pa nu fla sin guvernu dja poi avion Guvernu dja poi barku, guvernu faze ospital, skola di grasa, i konsulta di grasa, medikamentu di grasa, i transporti baratu, 500 skudu, água para todos, lus para todos, sen baraka, violensia reduzidu, menus droga, menus álkol. Anos nu ka ten, nu ka ten komu bati palma. N kre faze nhos un pergunta konsienti. Bu ta bati palma pa algun kuza fetu pa melhoria di vida di nos família na Kabu Verdi? Kel é un pergunta ki N ta faze-u, é bu responsabilidadi. Imigranti tanbe sta duenti, imigranti sta kansadu, imigranti sta stresadu, purki sistema na Kabu Verdi sa ta afeta-nu na stranjeru. Purki algen na Kabu Verdi ta txora dizusperu, e ta traze-nu dizusperu pa nos. Agora nen analiza kuze ki pulitiku faze-nu, ok? Nu en analiza. Gentis, nhos konpartilha es vídiu li pa tudu algen ten asesu. Nhos ba ta konpartilha, gentis, N ba ta konpartilha tanbe manenti, nhos ba ta konpartilha, N ba ta konpartilha manenti. Purki di Ulisses Correia Silva di guvernu di mpd nu ka podi toleral mas. Akeli dja nos ki sa ser tolu. Keli é tolisi di nos. Anos é nos ki ta vota. Abo é nos ki ta poi partidu, ki ta poi guvernu na puder. Kulpa sta na na Ulisses ou kulpa sta na nos? Abo si algen si algen dja viola. Si algen dja viola, nhos obi, si algen dja viola bu fidju, ka sin? Si algen dja viola bu fidju, nhos spera-m ba ta konpartilha, un bes bu ta xa-l vive dentu di bu kaza? Si algen ku poi dentu di kaza dja roba-u tudu bus oru ku ten, bu ta torna xa-l mora djuntu ku bo? Si algen dja da-u pankada dentru di bu kaza, bu ta torna pô-l dentru di bu kaza pa la mora ku bo? Nhos responde-m. Nton, es guvernu na MPD e ka ten nada di prova más, pamodi prova sta klaru. I kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, risponsabilidadi di nos tudu é ka live di voz di povu. Tudu algen dja odja-l i sa ta xinti-l i sa vive-l i sa sufri. Nu ka misti li, li é ka pensa, li é ka speransa, Kabu Verdi di speransa. Bu ka pode ten speransa ku bandidu frentu di país. Bu ka pode ten speransa ku ladron frentu di país. Bu ka pode ten speransa ku un guvernu ta roba imigranti. Ki speransa ke bo bu sa spera? Bo ki di MPD. Algen di MPD Nhos sta tudu kondenadu purki nhos ta vive na un mundu di pekadu, di mintira. Tudu nhos, nhos sabe ki kau ka sta dretu. Kual é razon ki nhos ta priokupa ku un primeru-ministru ki traze-nu ti AstraZeneca ki mata. Nhos sabe kantu sentenas di algen ki AstraZeneca dja mata? Má sima N ta fla-u, kel ki bu planta é kel ki bu ta kodje. Bo ki ta apoia es guvernu asasinu, é kel ki bu planta, é kel ki bu skodje, é kel ki bu poi na bu menti, é kel ki bu ta produzi. Mal Bu ta poi mal, bu ta kodje tenpestadi. Purki kuzê ki nu sa ta odja, djentis, ti un segu dja odja situason, dja odja, e ka xinti-l nau. Ami N ta konselha pa ningen ki kre se vida pa midjora, pa djunta, pa faze vida djuntu ku un algen ki é di ki ta apoia MPD. Vídeo é duru. Si abo é solteiro ou abo é solteira, antis di bu ranja ku kel algen, di bu pensa na futuru, kel algen pergunta-l primeru, abo é MPD? Si el fla-u el é MPD, kóre del. Pamodi el é ka ten nada di da-u. A non ser si abo é bandidu, abo é mau, abo é mintirozu, abo é manipulador moda el. Sima es ta fla, ladron é ku ladron. Si abo é ladron, si abo é bandida, si abo é prostituta, si abo é, si abo é, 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 é manipulador, bo ka ten amor. Abo é seku, bu ta vive ku un algen ki ta apoia MPD. Purki es sta klaru, Ulisses é ka onestu, Olavo é ka onestu, Abraon ka ta da pa papia. Djenti, é un partidu di bandidu. I algen ki sa ta apoia-s é bandidu ku bandida ki sa ta pensa na algun kuza di Kabu Verdi. Ma é ka normal. Un país sen barku, un país sen avion. Un país sen transporti, un país sen trabadju, un país sen saúdi, un país sen água, un país sen lus, un país algen ta vive 40, 50 skudu pa dia na Kabu Verdi, 50 sentu, 40 sentu. Pa bu fla-m ki bu ta apoia kela? Si algen ta ta viola-u bu fidju, ta da bu fidju fomi, ta sota bu fidju, ta maltrata bu fidju, bu ta apoia-l? N sa faze-u es pergunta li. Si bu fidju ten un maridu ô el ten un mudjer ki ta lonba-l kornu, ki ta ten fidju fóra, ki ta sta sô na vida di maldison, ta viola bu nétu, bu ta apoia-l? Es governu li viola tudu kabuverdianu. Ti bo ki é mpd, abo é violada, abo é violadu. Purki es governu li é un grupu ki ta miliona, ki ta rikise. Abo ki ta apoia-s, bu ta vive na mizéria. Akredita, bo ki ta apoia mpd, Si abo é ka ministru, abo é ka diputadu, abo é ka veriador, abo bu ka ten ninhun kargu, bu ta móre koitadu. Akredita kuzê N sta fla-u. Pur kauza, mal nunka ka ta da frutu. Ali, nunka u ka ta poi baboza pa u kume mangi. E ka ta da. U ki N sa ta repara é ki dja bu troka Deus pa diabu. Algen ki ta apoia mpd é algen ki ta adora inimigu, diabu, pamodi é ka normal. Ka ten dia Deus ta ben apoia un guvernu ki traze es trazineka ki mata, sa mata un monti di algen. Ali algen ta kapri, ta kai, ta móre tudu dia. Es sa ta poi imigranti ku tormentu ka ta ba Kabu Verdi pamodi si e bai e ta kunpra dos, tres bilheti, ta pirdi trabadju, ta fika trankadu dentu di Kabu Verdi. Maleta ka ta txiga. Alfândega, bu ka ta pode manda karu, bu ka ta pode manda ninhun produtu pamodi bu ka tene kondisons, pamodi la úniku país ki bu ta robadu é na bu téra. Bu ta viaja pa Fransa, bu ta viaja pa Holanda, bu ta viaja pa Inglatéra, bu ta viaja pa Suísa, bu ta viaja pa Suésia, bu ta viaja pa Portugal, bu ta viaja pa Spanha, bu ta viaja pa Itália, bu ta viaja pa Béljika, bu ta viaja pa Mérka, bu ta viaja pa Kanadá, bu ta viaja pa tudu país di mundu. Bu ta txiga na aeroportu, nhos ba ta analiza. Na aeroportu, bu ta txiga, bu ta longa bu pasaporti, es ta djobe-u, es ta da-u karinbu, bu ta entra sen paga un sentavu. Bu ta bai bo, bu mudjer ku bu fidju, bu ka ta paga un sentavu. Agora, bu ta ba Kabu Verdi, di Merka pa Kabu Verdi, bu fidju é merkanu, bu mudjer é merkana, aí el ten ki paga 5 kontu na bu tera. Fidju di bo. Ten kel go ki é pior go, ki pai é kabuverdianu ki nase la, la Bonkoi, ou la na Porto Mosquito, ou la na Fogo ou na Brava, mai el é di Maio ou di São Nicolau ou di Santo Antão, tudu é di Kabu Verdi. Ora ki bai ku se fidju ki nase na Merka ou na Europa, se fidju komu nase na Europa, ten pasaporti di Europa, pasaporti di, di Amerika, el ta txiga na aeroportu, es ta fla-l bu ten ki paga 5 kontu. Pa bu fidju txiga tera di se pai, el ten ki paga entrada na tera di se pai. Na undi ki el ten se avó, ses bisavó, ses primu, ses tiu, ses família. Guvernu di mpd é un guvernu ki meste podu moku na tribunal pa ba presta konta di tudu dinheru ki es pega na mon. Agora, N sa ben mostra nhos vídiu. N sa ben mostra nhos vídiu pa nhos pode intende kuzê ki sa ta pasa ku nos kabuverdianu. Ka meste géra. Gentis ka meste géra. Nu sa ta ben traze vídiu. Nu sa ben traze vídiu ki ta konprova tudu kuza ki N sa papia. Purki gósi li é óra di mudansa. Nu ka pode fika ta resebe pou. Resebe pou é ka prubléma. Toma-nu kel ki é di nos. Ti bu fidju, abo olandês, abo alemon, bu fidju é olandês, alemon, fransês, sueku, norueguês, purtugês, di undi ki for, merikanu, bu fidju nase li, bu ta leba-l Kabu Verdi djuntu ku bo, abo bu ta entra, komu bu nase na Kabu Verdi, bu ka ta paga, bu fidju ta paga, ma si bu bai ku pasaporti merkanu, ki bu ka tene pasaporti purtu i kabuverdianu, bu ta paga 5 kontu pa entra Kabu Verdi. Kel-li é intolerável. Pur isu ki N sta ben pidi Francisco Carvalho ki sin ki subi puder pa tra es taxa de. sa ta pagadu na entradas di fidjus kabuverdianu na Kabu Verdi. Imajina bo ta ba bu kaza, bu ta fladu pa bu entra bu kaza bu ten ki paga. É midjor bu a kaza di stranhu. I na kaza di stranhu bu ka ta paga. N ba Holanda, N ba Fransa, N ba Purtugal, tudu na avion. Ha? N ba Madeira, N ba Lixemburgu, N ba Béljika, N ba Fortaleza, ki é Brazil. Kel é kes país ki N bai. Nunka N paga pa N entra ninhun país do mundu. Não, uh, Enoch, N sa ta fala-u. Enoch ba Kabu Verdi ku pasaporti di Merka, só di Merka, sen di Kabu Verdi, mas ka ta paga. 3 kontu i 500, ok. Ainda ki nhos sa ta fla 3 kontu i 500, ok. 3 kontu i 500 é menos 1500 escudo, ok? 3 kontu i 500, menos 15 dólar. 3 kontu i 500, pronto. Ka ten nun país ki un kabuverdianu ta bai ta paga na entrada. Bu ta ba Xina bu ka ta paga na entrada, bu ta ba Japon bu ka ta paga na entrada, bu ta ba Union Suviétiku bu ka ta paga na entrada. Ka ten nun país ki bu ta bai ki bu ta paga ki bu ta fladu bu ten ki paga pa bu entra. Kel é so na Kabu Verdi ki sa ta kontise kel-li. Mi N ka konxe. Nhos fla-m na undi li pa N sabe na undi. Ami N viaja pa Fransa, N viaja pa Purtugal, N viaja pa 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 Luxemburgo, N viaja pa pa Bélgika, N viaja pa pa Brazil. Ami N viaja 5, 6 país. Nunka óra ki N txiga es ta fla-m poi na bixa. Às vezes é falta di komunikason. Nau, Enoch, amante. É ka falta di komunikason, é governu di Kabu Verdi ki tene kela na porta di entrada. Bu ta ba Kabu Verdi i dispos pulisias ki sta la pa rasebe kel dinheru es ta trata algen moda ki pior di ki o pelourinho. Ta izijiu Tudu oh, Moisés Mascarenha é ka bu fidju nau, tudu fidju kabuverdianu ki ta ba pasa féria ô ba konxe se família na Kabu Verdi, ki nase na stranjeru, ki ka ten pasaporti kabuverdianu, tudu ta paga pa entra Kabu Verdi. Se ka paga, e ka ta entra. El ta fika prezu la na frontera, ten ki pagadu. Imajina bu leba bu 5 fidju, faze 3 kontu i 500 ves 5. Nhos faze konta? Ha? El ta da-u 17 kontu i 500. Nhos sa ta odja un situason? Pa bu fidju pode txiga. Ma N ten amigu ki fla-m ki e ba Kabu Verdi, N sa ta ben traze-l pa live. E fla-m e ba Kabu Verdi, aí el na frontera e odja ta tradu 5 kontu pa pagadu entrada. A dias i ke ben, ka ten nen menus di ki 2 o 3 semana. E fla ki e odja pulisia ta tormenta pais pa paga entrada di ses fidju na Kabu Verdi. 5 kontu. Na undi ki kel dinheru ta bai? Nhos para li, N odja si N ta poi kel algen primeru pa pode pa nu pode intende kuzê ki N sta ta fala ku nhos. Xa N txoma kel algen pa N odja kuzê ki el ta fla-m. I xa N djobe se nómi. Ok, xa N si ta panha tilifóni. Se panha tilifóni, el ta da tistimunhu. Se ka sta okupadu, se ka sta okupadu. Talvez el sta na trabadju. Talvez el sta na trabadju. Gentis, nu ka pode, nu ka pode fika sen na trabadju. Nu ka pode fika, nos imigranti ku es situason li mas. Nu ka pode tolera mas. Nu ka pode tolera. Ladrons, bandidus di guvernanti ta faze dinheru ku nos fidju, ku nos sangi ta ba Kabu Verdi. Agora nen odja kuze ki guvernu di Kabu Verdi kria na menti di povu di Kabu Verdi. Gentis, N sa faze es vídiu li, é realidadi. N ka, N ka faze montaji nen artifisial. N sa ta poi vídiu pa nhos odja. Ok? Primeru vídiu nu ta kumesa ku kel-li. Francisco de Carvalho como um político conflituoso, embirrento, desonesto, criminoso, ditador e mau caráter. Gentis. E reconhecidas características de senhor Francisco de Carvalho como um político conflituoso, embirrento, desonesto, criminoso, ditador e mau caráter. Ok. E reconhecidas características de senhor Francisco de Carvalho como um político conflituoso, embirrento, desonesto, criminoso, ditador e mau caráter. Ok, nu ta bai pa otu. Kalma. Nu ta speraba ma Ministériu Públiku, Procuradoria-Geral da Repúblika, ta moveba un prusésu di motu própriu, já ki é krimi públiku, pa instrui i leba es prusésu, es kazu, a julgamentu. Infilismenti, e ka foi fetu. I komu e ka foi fetu, mpd sa ta ba formalmenti aprezenta un kexa ku bazi na dadus ki nu ten i pidi un atuason imediatu di justisa. A Guvernu, nu ta enkoraja-l a faze tudu ki sta a se alkansi pa inpidi es nogosiatas li di bai ti fin, dentu di kes puderis di tutela di legalidadi ki e ten i di difeza dakilu ki e di nos tudu. É prisizu trava Francisco de Carvalho. Nton, dja nhos odja Sekretáriu-Jeral di Govérnu, Sekretáriu-Jeral, e kel-la ki é trabadju di Sekretáriu-Jeral di Kabu Verdi. Tudu kel-li ta dimostra dekadênsia di pulítika di Kabu Verdi. Nu ta kontinua, nu ta kontinua ku otu vídiu. Nu ta ben odja na kenha go ki ta ben sufri. Gentis, nu ta ben odja na undi ki kenha ki ta ben sufri ku kela. Nu ben odja. Nhos obi. Ora di luta pa ki Francisco Carvalho ka ser primeru ministru di Cabo Verde, pamodi el é un perigu a dimokrasia. Ma já é ora di luta pa ki Francisco Carvalho ka ser primeru ministru di Cabo Verde, pamodi el é un perigu a dimokrasia. Kel-li é un. Para. Nhos para li, gentis. Tudu kel-li é fetu pa pirsigison. Kel-li ta txomadu pirsigison. Sekretáriu-Jeral i tanbê diputadu di mpd. I tanbê, Abraon Visenti flaba ki Francisco en plenu tilivizon, en plenu rádiu, en plenu un un dibati pa tudu kabuverdianu asisti. Abraon Visenti fla Francisco é ómi más koruptu di Kabu Verdi. Si ten nomi ki bu debe, kel é Abraão Vicente, si ten nomi ku debe determina Francisco, Abraão Vicente fla é koruptu. Kel-li ki é mentalidadi di govérnu di mpd. Agora nu ta kontinua, nu ta pode odja-l midjór, ka sin? Nu kontinua, nu ta odja midjór. Nu obi konsikuénsia na undi ki ta ben da. Kel-li é primeru di tudu, nhos odja. Abraon Visenti, N ta poi li, Abraon Visenti aprizentaba un sondajen na Forsivi. 29 di nuvenbru di 2024, Sondagem 53 por cento dos praienses dizem que vão votar no Abraão Vicente. Ali ali sini. Agora, nu ta torna ben odja kel-li é sondajen ki mpd apresenta. Kel linha verdi li ta signifika ki é Ulisses Correia Silva. Ka sin? Nhos odja un situason. Es torna ben ku un otu sondajen ta fla ki uma sondajen feita, nhos para N poi óklus, pa nhos odja un situason ki país sa ta badu na el, mo ki pulítiku sa ta goberna país. E poi li, Uma sondagem nacional realizada pela Afro e Afrosondagem e entre os dias 26 a 30 de dezembro para conhecer as percepções de cabo-verdianos sobre os líderes partidários e a direção de votos de voto, de votos caso as eleições legislativas fossem realizadas em finais de dezembro, revela que o movimento para a democracia no poder parte em vantagem nas intenções de votos nas próximas legislativas. No torna bem que ali que é sondagem real. Feito para Afrobarômetro ki é un instituison ki é kredível, é un instituison ki ta faze studu sientífiku, é ka partidáriu, é faze Francisco ku 64 pur sentu Kel é antes, kel é ka atual não. Antes quer dizer, há 2 meses, há 2, 3 meses atrás. Kel outro li, MPD ku 29%. Agora ki dia ki 64% ta bira ma pikinoti di ki 29. Agora N ta torna inverte. Situason di país é kritiku. Un guvernu nes mumentu li e debe aprizenta prujetus, prujetu no, pamodi guvernu di mpd era pa aprizentaba prujetu, ma prujetu di mpd ke se ben aprizenta é kel ki aprizentaba na 2016, 2021 e es sa ta ben aprizental na 2026. Un guvernu ki ke kontinua na guvernason e ka pode aprizenta un prujetu 3 bes na 3, 5 en 5 anu e ka ta faze ninhun. N ta aprizenta prova. Nu ben odja, nu ka sta li ta briga. Gentis, é nos ki é responsável di tudu es li. Os problemas relacionados com eletricidade, esta pedagogia, porque este país que já chegou à Copa do Mundo, que já ganhou a CAN e que já participou, já ganhou a CAN várias vezes, que vai participar agora no CAN feminino, merece de facto ser visto como um país otimista. E... Un guvernu ki ta konta mintira, ki ta fala pa kabuverdianu ki Kabu Verdi ganha kan várias vezes, bu ta kridita na kel omi la? Agora nu ta bai mas, é ka so keli. N tene mas vídeo, é ka so keli no, djentis. N sa ta mostra nhos pa nhos pode intende kuzê ki sa ta pasa. Kantu N mostra nhos konsekuénsia, para ka kel-li, é ka kel-li, nu ata bai. Nhos obi. Lançamento do projeto para a construção do Hospital de Cabo Verde, que será construído na praia. A construção do Hospital de Cabo Verde deverá arrancar em 2026 e será construída em duas fases. O projeto para a construção do Hospital de Cabo Verde voltou a ser apresentado esta manhã pelo chefe do Executivo. O facto é que este mesmo projeto já tinha sido alvo da apresentação e assinatura de protocolo. O primeiro aconteceu na Ilha do Sal. Um dos acordos que sai deste fórum é o financiamento para o novo Hospital da Praia. As obras deverão arrancar no início do próximo ano e estão orçadas em cerca de 50 milhões de euros. É muito importante que nós consigamos avançar rapidamente. Temos a parceria efetiva, a parceria técnica, o financiamento, a parceria para a gestão, a vontade do Governo de Cabo Verde em avançar rapidamente para que possamos dar ao país um hospital de verdade. Kel-li foi na 2026, 2016, há 10 anu atrás. Kel-li foi na 2016, há 10 anu atrás. Algen di MPD, Ulisses, turn volume up to your phone. Turn volume up to your phone. Gentis, pa subi volume di ses tilifoni, favor. Kel-li ki é guvernu ki aprizenta na 2016. Agora nu kontinua. Mais tarde, em março de 2021, o projeto é apresentado pu. Kel-li gó é 2021. Na 2016, es tene parseria tékniku, es tene parseria di finanseru, es tene parseria di vontadi i guvernu pa kumesa rapidamenti ku es obra. Ka sin? Di juston, parseria di juston, tudu kuza. Un ospital di 200 kama na 2016. Gosi go nu en entra na 2021. Xa-m da-l un kuzinha, xa-m da-l un kuzinha más pa tras pa nhos pode obi-l midjór. O Governo fez esta segunda-feira o lançamento do projeto para a construção do Hospital de Cabo Verde, que será construído na praia. A construção do Hospital de Cabo Verde deverá arrancar em 2026 e será construída em duas fases. Kel-li, hospital pa ben konstrui na 2026. Kel ki sa ta ben li primeru é 2016. Nhos obi. O projeto para a construção do Hospital de Cabo Verde voltou a ser apresentado esta manhã pelo chefe do Executivo. O facto é que este mesmo projeto já tinha sido alvo da apresentação e assinatura de protocolo. O primeiro aconteceu na Ilha do Sal. Um dos acordos que sai deste fórum é o financiamento para o novo Hospital da Praia. As obras deverão arrancar no início do próximo ano e estão orçadas em cerca de 50 milhões de euros. É muito importante que nós consigamos avançar rapidamente. Temos a parceria efetiva, a parceria técnica, o financiamento, a parceria para a gestão, a vontade do Governo de Cabo Verde em avançar rapidamente para que possamos dar ao país um hospital de verdade. Mais tarde, em março de 2021, o projeto é apresentado publicamente e alvo de anúncio e vídeo na página do próprio primeiro-ministro. Será um hospital sediado na Praia, um investimento de 7,2 milhões de contos para um horizonte de 3 anos. Hoje, coube ao primeiro-ministro presidir a mais uma apresentação pública. No final do encontro, Ulisses Correia e Silva não se disponibilizou em falar para a imprensa. Nós, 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 Já comuniquei aquilo que, que Sr. Primeiro-Ministro, nós, nós gostaríamos de saber. O chefe de governo delegou a tarefa ao ministro da Saúde. Sr. Ministro. N kre faze nhos es pergunta li. Ô nhos é stúpidu, ô nhos é besta, ô nhos é idiota. Ma N ta faze pergunta simé. Ô bo é stúpidu, ô bo é besta, ô bo é idiota. Até un mininu bu ta ngana-l ku un xupeta e ta txora e ta graba. Abo adultu, abo pai di família, abo mai di família, N ta faze-u es pergunta li. N sta faze-u es pergunta li. Bu ta kridita na kel ómi la? Bu krê pa kel ómi la kontinua na frenti di país? Dja N aprizenta nhos alguns vídiu ki é evidênsia. Evidênsia é ka ta troka. Evidênsia é faktus relatadu du mumentu própiu. É un fonti stóriku ki ta leba-u kadia, ki tanben ki pode salva-u. Purki evidênsia pamó bu ten kánser é diferenti di ku xinti mal na kaza bu ka sabe kuzê ku tene. Óras ki txiga na ospital ki bu fazedu un diagnóstiku ki bu fladu bu prubléma ki bu tene é kánser ki bu tene. Na undi ku tene kánser es ta fla-u na undi. Si ten kura ô ka ten kura, si ten tratamentu ô ka ten tratamentu. A partir di ki bu sabe. Pamodi bu ten kánser, bu ta pasa pa tratamentu. Ka ten ningen ki ta fla di tene kánser pa el fla, no, mi N ta ba, N ka sta faze un tratamentu. No, pamodi dja bu target your illness, dja es target you, dja es identifika-u bu prubléma. Si bu tene agua na tornera ka ta sai. Ta ba djobe pamodi ki agu ka sta sai na tornera. Sa pasa na kontador ma ka sta txiga na tornera. Signifika ki tubu sta ntupidu. Si bu sabe na undi ki tubu sta ntupidu i identifika-l, bu ka ta dizintupi-l na kel lugar, bu ka ta ratxa paredi pa bu tra-l, pa bu pode faze kon ki agua pasa. É o mesma koiza. Si bu tene pe, mon o pe saltu lugar, sangi ka ta txiga-u na pe, pe kumesa fika pretu, kuze ki dotor ta faze? E ta dizintupi-u veia. Si, si sa, si sa avansadu, ki ka ta da pa dizintupi veia, bu ta sapadu pé pa u ka móre. Ulisses Correia Silva, bu krê pa el mata-u? Bu krê pa el mata bu família? Pamodi nu sa ta oja jóven ta móre tudu dia di AstraZeneca. Nu sa ta oja algen ta ba ospital ta móre tudu dia pamodi ka ten evakuason, ka ten kondisons na ospital. Nu sa ta oja algen ta móre tudu dia na ilhas pamodi ka ten barku, ka ten transporti, ka ten evakuason di tra-l di un ilha pa kel otu. El ta móre pamodi ka ten un evakuason pa el fazedu transfuzon di sangi. Transfuzon di sangi signifika so pa el metedu otu sangi pa el pode vive. Pamodi na Mai ka ten, na Brava ka ten, na São Nicolau ka ten. Na txeu ilhas ka ten. Agora, N ta torna faze-u es pergunta li. Abo é un idiota nton? Abo é un besta? Abo é un stúpidu pa bu ta dexa algen Dja el roba-u, dja el viola bu fidju, dja el maltrata-u, dja el da-u fómi, dja el tra-u avion di Mérka, dja el tra-u avion di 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 Amisterdam, di Roterdam, di Paris, di di Marselha, di di tudu lugar ki nu ten. Inda bu ta kontinua ta fla-m ki bu ta apoia es disgrasiadu? Agora, algen ki ta apoia mpd. Anhos é ka kabuverdianu. Nhos ka di Kabu Verdi nhos ka ten. Poi nhos ta poi nhos interesi frenti di povu di Kabu Verdi. Agora, bo go ki é fanátiku, bu ta móre na mizéria. Akredita kuzê ki N ta fla-u. Pamodi nu ka sa ta odja frutu ta nase. Nu ta torna kontinua ku otu vídiu. Ka meste géra. Ka meste géra. Kel-la é ospital ki aprizentadu 3 bês la na Praia na 2016, 2021 y 2026 li. Kel di Rosana Meira foi na fin di, di, di 2025 pa 2026 pa ser aprizentadu. Merkanu ta dimiti kel-la? Fransês ta dimiti kel-la? Olandês ta permiti kel-la? Sueku, ingles ta permiti kela? Pamodi stúpidu é nos. Pamodi kel-li é ka pensar. Kel-li son faktus, evidênsia. Agora nu kontinua. Kel-la é ospital di Ponta, na Praia, di 200 kama pa ser feitu, ki dadu 50 milhons. Nhos imajina, 50 milhons el ta da-u 5 milhons di kontu. 50 milhons di euro, el ta da-u 5, 5, 5.6 ou 7 milhons di kontus kabuverdianu. Ulisses Correia Silva na 2021, 2026 foi 5 ponto, xa poi 5, 5.5 milhões de euro. De 5.5 milhões de contos, que terá 50 milhões de euro. Na 2021, Ulisses fez também faz mais um outro hospital com um orçamento de 7,5 milhões de conto. Quer dizer, de 50 milhões tá passa para 70 e 75 milhões de euros. Em vez de no odja hospital, no ta odja financiamento ta aumentado e outro financiamento. Kel é 2021 e 2026. 2021 Cabo Verde financiado 50 milhões de euros. Nhos obil pa boca do Olavo. Já temos financiamento. Dispos, na 2021, Olavo, que é 2016, 2021, Ulisses Correia Silva que essa ta avança com aquele hospital com mais 75, 75, 75 milhões de euros. De 50 milhões para 75 milhões de euros. Houve mais um aumento de 25 milhões de euros acima de 50 milhões de euros feito na 2016. Nunca tive hospital na 2016, nunca tive hospital na 2021. Agora, atrasado de um dia, agora, Ulisses Correia Silva torna bem com mais um outro projeto de hospital na 2026. Kel-li é ta dimostra ki povu di Cabo Verde anhos é besta, anhos é estúpido, anos é ignorante. Anos é burro próprio. Agora, também é promete aeroporto na Santo Antão, internacional. É prometeu na 2016, 2021 e essa na 2026 com o projeto riba de mesa para fazer aeroporto na Santo Antão. Depois de 10 anos. Nha gente, kel-li ki raiu di povu ki nu tene. E ka ta da-u raiva, e ka ta magua-u, bu ka ta xinti. Pamodi paralén di dinheru ki sa ta robadu, abo bu sa tratadu di besta, bu sa kolobora. Bu ka atxa pamodi bo bu sa kolobora pa Ulisses trata-u di idiota, di Ulisses i guvernu ta miliona. Djentis tudu ta ser enprezáriu. Bu família ta móre pamodi ka ten ospital. E ka ta faze-u ninhun, e ka ta, e ka ta faze-u nada. Imajina, bu ta ba Kabu Verdi, bu sta na Maia, bo é un imigranti, bu ten un asidenti ki bu sta perde txeu sangi, bu ta móre na Maia, bu sabe? Bu ta móre, bu sabe pamodi? Pamodi ka ten transfuzon di sangi na Maia. Bu ten ki ben praia. Si ka ten barku, ka ten avion, ka ten evakuason. Mó ku ta ben? Bu ta móre na Mai, bu ta móre na Brava, bu ta móre na Fogu, bu ta móre na Santo Anton, bu ta móre na São Nicolau, bu ta móre na Boa Vista, bu ta móre na Sal, bu ta móre, bu sabe pamodi? Pamodi bu ka ten kondisons. Ka ten transporti. Si pé sapa pa bu fazedu un inputason na momentu na é só na Praia i na Son Visenti talves ki pode fazedu inputason di un pé ô di un mon. Bu ka pode faze inputason nen di mon nen di pé na ninhun ilha di Kabu Verdi si ka na Praia, nen na Somada ka ta fazedu, nen na ninhun lugar ka ta fazedu. Ki ten ospital un kuzinha más midjór. Gentis, 50 anu di dimokrasia, di, di indipendênsia i 35 anu di dimokrasia. Agora nu ta obi mas otu. Nu ka meste géra. Nhos obi mas un otu. E o novo Centro de Saúde de Brava deverá estar pronto dentro de dois anos e contará com o financiamento da cooperação luxemburguesa numa parceria com o governo. A informação foi avançada pelo primeiro-ministro que presidiu à cerimónia de apresentação do projeto. As condições no. Lixemburgo da milhões pa fazedu kel postu di saúde na Brava, ki é pa ser konstruídu na 2 anu. Kuzê ki sta pasa ku nhos? Povu kabuverdianu, kuzê ki sta pasa ku nhos? Kual é prubléma ki nhos tene? Nu obi Ulisses ta papia pa nhos pode intende nhos prubléma. Pamodi ami é ka nha prubléma. Nhos sabe pamodi ki é ka nha prubléma? Pamodi ami N sta li ta luta pa ka pa pa kaba pa kes jenti ba tribunal. Ami N sta luta pa Ulisses ba tribunal. Kel-li é sô evidênsia di Ulisses ten ki xinta na tribunal. Purki sta evidênsia li. Kel novu Prokurador-Jeral di Repúblika ki ta ben podu, Ulisses ten ki ba tribunal. É ka normal. Nu kontinua. No sistema de saúde constitui um dos principais calcanhares de Aquiles da Ilha Brava há largos anos. Falta de um centro de saúde equipado e com mão de obra qualificada para servir a ilha tem deixado os bravenses aflitos que muitas vezes têm derramado lágrimas pelos seus entes queridos quando não recebem os cuidados médicos atempadamente. E a situação tem ficado mais complexa devido à falta de transporte para a evacuação de doentes para a Ilha do Fogo em caso de emergência. Mas hoje, com a apresentação do projeto para a construção do novo centro de saúde, os munícipes viram uma luz no fundo do túnel que irá minimizar esses problemas. Brava também no semestre. Uma luz no fundo do túnel. Praense viu uma luz no fundo do túnel. Ki lus ki ta da ku lánpida fundidu? Bu pode ten mutor, enerjia. Si lánpida sta fundidu, ka ten dia bu poi lus. Jornalista ta fla ki povu di Brava odja un lus na fundu di túneis. Nu kontinua. Un hospital ku bons kondisons pa nu ten médiku tanbê ki ta spia pa Koitadu! klientis li Tristi. pa nu ten más amor pa nu sta ben sénpri. Más amor Ki envês di el nu saí di imigrante. Brava pa Fogo ô pa Praia, ki nu ta Koitadus. ten un atenson mésmu li na Brava, pamodi difisilmenti talvês un kualker algen pa sai di li pa Fogo, mésmu ki el é más pértu, ki é un ilha vizinhu, ma si ka ten un ekonomia é difísil di faze un tratamentu. Ulisses Correia e Silva, que presidiu o ato de apresentação, disse que este é um projeto com ganhos para a ilha. Vai permitir melhorar de uma forma significativa as condições de prestação de serviços de saúde aqui na ilha. Para além do edifício em si, um edifício moderno, um edifício adequado às instalações de todas as valências médicas e quase de tipo hospitalar que estará aqui na, na ilha. Vai permitir com que os profissionais de saúde tenham melhores condições de trabalho, vai permitir com que os utentes tenham melhores condições de atendimento e a qualidade de serviço irá aumentar seguramente, uma vez aprovado o projeto como já foi agora o lançamento do concurso. Ulisses ka debe sta na kadia. Nhos responde-m si Ulisses ka debe sta na kadia. Ulisses ka debe sta na kadia. Ulisses, nhos responde-m. A partir di Francisco ganha ileison, Ulisses ka debe sta na tribunal. Ulisses é pa para kadia propi. Abo kile ka evidensia pa bu leva-l pa tribunal? Para alén di kel 3 vez ki apresenta Hospital di Praia, para alén di kel 3 aeroportu di Santo Antão, para alén di aerodroma di Brava, para alén di Cabo Verde interu, N sa bai so na kes li. Kenha ki é idiota? É nos ou Ulisses? Nhos responde li. Kenha ki é idiota? Agora vídeo ta ben pega duro. Nu kontinua. Parte da execução, estou em crer que dentro de dois anos poderemos ter, de facto, concluído o centro de saúde e estar em condições de ser depois entregue à população. Opinião partilhada pelo presidente da Câmara Municipal da Brava, Francisco Tavares. É quase que diria um hospital de menor de menor de. Odja presidenti di Kanbra sesant ki staba ki kel gaju li el é di bairu. N konxe-l rapazinhu, éra bon rapazinhu, bon alunu, idukadu, kalmu. Pa torna na un disgrasia di algen men. Ali prova li sininha jenti. Un presidenti di kanbra di mpd ta fala di ospital o di postu di saúdi na Brava. E da 2 mandatu axu eu ka ten ospital. ka ten postu di saúdi. Kes algen li é pa pega, ma e di, xa-m fla un koza, kes algen li é pa pega, N ka sabe kuzê ki é pa faze-s. Djentis, kel-li ka ta kontise na Mérka. Pur isu ki Mérka é dizenvolvidu. Kel-li ka pode kontise na país dizenvolvidu, ka pode kontise. Pamodi kel-li na tilivizon. Un faktus real, ku evidensia. Na undi Prokurador-Jeral di Repúblika, na undi Prizidentis di Kabu Verdi, Fonseca, Zé Maria Neves. Ninhun Prizidenti di Kabu Verdi ka priokupa di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Ninhun Prizidenti, nhos. Li dja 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 es kumesa korta live. Ninhun presidenti di Cabo Verde ka preokupa nem Mascarenha, ki é nos primeiro presidenti dispos di dimokrasia, nem Pedro Pires, nem Fonseca, nem José Maria Neves. Ninhun presidenti di Cabo Verde ka preokupa ku povo di Cabo Verde. Porque se es ta preocupaba ku povo di Cabo Verde, Cabo Verde ka sta na kel situason li. Pamodi presidentes ta fla ki es es ka ten poder. A es é un boneku na partilera. Es es ka pode intervém na vida política porque ka ta kompetis. Gentes, Si un prizidenti ki ta marka ileison na Kabu Verdi, si un prizidenti ki ta promulga lei i tanben ta veta pa ki lei ka ser, si un prizidenti é xefi di Stadu Maior di Kabu Verdi, si un prizidenti ki ta riprizenta Konstituison, fiskalizason di Konstituison kabuverdianu, el é ka ten puder di el fla, no, ospital ten ki ser fetu. Postu di saúdi ten ki ser fetu, finansiamentu dadu. Pa un prizidenti ka pode papia kila. Kabuverdianus i kabuverdianas. Es governu li ta dimostra ki situason é koátiku. Agora nen odja go konsekuensia konsekuensia des tudu disgrasia ki pulítikus faze nes 35 anu. Nhos ben odja go riflekson ki ben da go na povu. Gosi go é povu ki N sa ta ben poi. N ka sa poi prizidenti di Brava pa papia mas, pamodi e ka merese se prizensa li. El é pa sta na kadia ô na tribunal, purki el é staba la, es ka faze-l postu di saúdi na dos anu, na undi ki el staba na mandatu, e fika kaladu, Ulisses ka faze. Ael prizidenti di Kamara divia zelaba, obrigaba, kritikaba, txoraba di ataki pa kon ki povu na Brava. Nhos ta lenbra kel mininu ki bai di Merka, ki ba Brava, pamodi un transfuzon di sangi e more, pamodi ka ten ivakuason, ka ten ospital, ka ten sangi na Brava pa da, ka ta ka ta fazedu transfuzon di sangi. Mininu sai di Merka pa ba nkontra ku se pai na Kabu Verdi, e more. La Fogu, e bai na boti, boti para na kaminhu, lebadu pa tras, torna bai. Kantu e ta txiga, pa ben txiga Fogu, dentu di ospital e mori, pamodi korpu dja ka sa ta aguenta mas, so pa transfuzon di sangi. Pulítikus di guvernu di mpd, djentis, e sta tudu indimoniadu, e ka normal. Djentis, bu ta kumeti eru, bu ta asumi eru. Agora, kumeti eru, Pa bu ben konvense-m i ben oprimi-m i ben pirsigi-m ki bu eru ku kumete, pamodi N ka pode papia, nha dor N ka pode txora. Si bu ka pensa, bu ka ta papia, si bu pensa dretu, bu ten ki papia, si bu ka papia, bu ta pupa, é sin ki povu di Kabu Verdi sta. Povu di Kabu Verdi ta priokupa ku kuzê? Xa-m traze nhos konsekuensia. Nhos ben odja konsekuensia di povu di Kabu Verdi. Ka nhos ri nau, djentis, ka nhos ri pamodi kel-li é tristi. Kel ki N sta ben poi nhos li é tristi. Nhos obi. Primeru nau, primeru N ta poi nhos kel-li. Nhos obi. So di kadera. So di karera. Uma entregadora entra rapidamente no escritório, tira o casaco. Gente, agora xa mostra nhos artista na palco. Pa nhos pode intende pamodi sta algu mariadu na Kabu Verdi. Djentis ka sta kuza dretu nau. Nunde el? Djentis, nhos obi. Nhos obi. Leisa ta koka, ta koka ta mixi. Ave Maria, problema, brother. Reduzi kalsa sa koka. Odja un festival. Acho que é na Nhu Santo Amar. Gentis, é pa nu pensa, pa nu para pa nu pensa. Nhos sabe pamodi ki kes algen la sta sin? Un algen na palku fla el ta koka, el ta mixa, el ta mixa, el ta koka. Kaba el ta djongoti mo ki el sa koka ki el sa mixa na palku. Kaba el ta fla gentis pa el ta kuza so di kadera pa badja, so di kadera, so di kadera. Gentis. Kel é algen di fóra. La Tarrafal, ki badiu antigamenti, éra un povu di rispetu. Ka ten dia bu atxa un minina la fóra na kel ténpu ku un xortinhu. Éra tudu saia kunpridu. Pa bu odja un minina la fóra ta rabola, ta poi kadera si pa tudu algen odja. Pa ómi sa ta badja ta mostra se kadera. Kel-la é la fóra. Badiu é un kultura di interior, é un kultura di respetu, é un kultura patriarkal. É ka matriarkal nau, é patriarkal. É pai ki ta faze tudu disizon. Odja kes jovens la ki é futuru di fóra. Kes la ten ses fidju. Nhos, nhos imajina kes minina ki sa ta badja so di kadera. Nhos imajina kel kantor ki sta na palku, ki sa ta kanta. Pamodi? N konxe kel kantor. Pamodi ki kel kantor, i mo ki txoma, dja N skese se nomi. Pamodi ki kel kantor sta. Nhos para di ngodja. Pamodi ki kel kantor. Nhos para di gentis i Niku un kuza si batuka, batukadu. Pamodi ki kel kantor sa kanta kel músika la? E ten ki mixa, e ten ki koka. E ta mixa, e ta koka kel ora riba di palku. I dispôs so di kadera. Kel-la é un situason di dizusperu. Niku, un kuza si kutuvelada, un kuza si kutuvelada ki txoma. Si nhos lenbra se nomi, nhos fla-m se nomi. É un koza si kutuvelada ki txoma. É un koza si kutuvelada, gentis, ki txoma. I dja N skese se nomi. É un koza si kutuvelada. Nhos fla, nhos pon se nomi li pa N pode lé. Mo ke se nomi? Nhos pon se nomi, nhos pon se nomi. Mo ke se nomi? Na un festival padroeira ke di Santu Nhu Santu Amar e minxa koka bai so di kadera. Nhos sabe Mika kutuvelada, Mika kutuvelada, Mika kutuvelada, sim. Mika kutuvelada, xa-m xa-m da un mensajen inpurtanti pa Mika kutuvelada. N sai pa N sta pô-l oia kel live li. Mika kutuvelada, abo é produtu di kel situason la. Bu staba duenti riba di kama, kuazi ta moreba ta pidi ajuda pa algen djuda-u. Pamodi bu saúdi ka sta dretu, tudu algen djunta djuda-u, monti ka fla nomi, monti poi dinheru sen bu sabe ken ki djuda-u. Ka sin? Pa N ka fla pa N da ramoki. Agora, e ta konvidadu pa un festival na Padroeira. Pa oa kanta bu ten ki koka, bu ten ki mixa riba di palku, pa bu djongotu la na txon pamodi bu sa mixa bu sa koka, i pa bu poi povu ta badja so di kadera, abo i ka kulpadu nau. Ami N ta ntendeu. Bu sa duenti. Konjuntu ki sta bu tras sta duenti. Organizason sta duenti. Veriador di kultura sta duenti. Kel populason ki sta la ki bai sta duenti. Tarrafal interu duenti. Ilha di Santiagu interu duenti. Agora, na jeneralidadi, N ta poi nhos mas un pa nhos ver ma es duensa li sta kritiku. Nhos odja. Kel-li ki pulítikus faze povu di Kabu Verdi, ki nhos ta pensa é brinkadera. Nandel el li. Nhos obi. Câmara Municipal de Sal realiza, na noite de segunda-feira, dia 12 de janeiro, Festival de Liberdade e de Democracia na Avenida 13 de Dia Janeiro, 12 na li. Largo de Nha Lilina. Um evento que ta pretendia celebra união, cidadania e orgulho nacional através de música. No entanto, o que devia ser momento de comemoração, convivência pacífica, acaba por ser marcado pa violência juvenil e durante festival grupos rivais de jovem envolve na briga ku soku, pontapé, fulha di pedra y garrafa em plena multidão. E por isso N ta pidi então produção pa. Kel minina li é di sal, el dja sa barajada. Xa N ka sa kulpa-l nau, ai el mê sa duenti, ai el mê sa duenti. Kanbra men ki sa na TCV sa duenti. Duentis ta pasa informason di duentis, di duentis ki ba festa fetu pa duentis, ku atuason di DJ duenti, vereador duenti, kanbra duenti, pulitiku duenti, ilha duenti. Kes rapazinhu ki sa, ki sa ta ben poi nhos li, kel imajen ki sa ben poi nhos li, kes rapazinhu, es é frutu pa bu kume banana, bu ten ki ten pé di banana. Pa bu kume mangi, bu ten ki ten pé di mangi. Ka ten un mangi ki ta kai di séu. Pa bu kume midju, bu ten ki poi un gran di midju na txon pa nase un pé di midju. U ki djenti sa ta mostra li, jornalista, ma nível mental di kabuverdianu sa ton baxu, é ka formason di jornalismu. Li N sa ta fala nhos di un karáter i spiritualidadi di un ser umanu. Ael e sa ben kondena kes rapazinhu. Anhos nhos odja kes rapazis la ta badja, mika kutuvelada riba palku ta fla, e ta mixe e ta koka, e ta mixe e ta koka. Abo kuzê ku faze? Mo kela ka sta bon di kabesa, kela ka pode ser. Nau! Ael é frutu di algun planta ki da kel frutu la. Pamodi é ka el ki kria-l, é ka el ki inventa-l. Si es staba na un sosiedadi dizenvolvidu, si es staba na un sosiedadi ki na undi ki si es staba na un sosiedadi na undi ki prioridadi éra idukason i família, ka ten dia di mika kutuvelada ba fla ma el ta mixa ta koka. El ta mixa ta koka riba di palku. Agora nu odja kes rapazinhu li na sal. Kel di mika kutuvelada é la na fora di ilha de Santiago, Tarrafal, na undi ki badiu é um povu orgulhozu. Não, e Alex, ela é um jornalista. Ó, oh, Fernando, bu ka ntende kuzê ki N fla-u. TCV interu sta duenti. Bu ka ntende kuzê ki N fla-u. Bu, abo ka sta ntende. Abo bu ka sta ntende kuzê ki sta ta papiadu, não. Abo tanbê bu sta duenti. Bu sta duenti, ami N sta duenti. Pamodi nos governantis implementandu un duensa, ki kel duensa é nos konportamentu. Pur isu ki kabuverdianu ta papia Benfica, Porto, Sporting, nu ka ten nada faze. Abo na Merka bu ta sufri la Kabu Verdi. Bu odja algun italianu ki ben vive li na Merka, ki vive li na Merka, ki e bira merkanu, ki ten fidju li ta briga ku ki problema di Itália, o irlandês, o un kalker otu povu. Bu ka ta odja. Pamodi tudu branku ki sta li na Merka ben di Europa. Djenti sa korta live, kel-li é ka problema. Kel-li é ka problema nau. Pamodi live di Voz di Povu é sol, é poi lánpida, sima N ta fla, ki é mesmu. Jornalista, ka nhos odja kel minina la e ensina-u. Nhos odja produtu di kel sosiedadi li, produtu di kel sosiedadi la. Nhos sa ntende? Pamodi pulítiku kria kel environment la, kel, kel anbienti la é kriadu pa própi pulítiku. É pulítikus ki kria kel povu la nes kondisons. Kuandu jóven ka ten trabadju, kuandu jóven ka ten oportunidadi, kuandu jóven dexa di sunha, kuandu jóven álkua, droga, prostituison, festival, festa, ta bai ti manxi, ta ba kel otu dia di tardi. Monti di kes jóven ki sta la ta badja, ta mostra kadera, ta fai kel-li, kel-la, tudu ten fidju. Bu ta pergunta-s, bu ten trabadju? Nau. Mó ku ta ten fidju bu ka ten trabadju? Responde-m. Li ka sa ta faladu di individual. Óra ki N fala-u di mi ka kutuvelada, N ka sa fala-u propriamenti del. El é frutu di kel sosiedadi. El é frutu di kel meiu. O homem kria o meio, mas o homem depende do meio. Si bu ten pulítiku ladron, kuruptu, aldrabon, mentirozu, manipulador, ki sosiedadi ki ke ta produzi? Makaku nunka ka ta ba xinta ku lion pa konvive, nen ku jakaré. Kada meiu ten se spesifisidadi. Spesifisidadi ô spési di kel lugar é di akordu a klima, anbienti ki kel sosiedadi ta produzi, kel meiu. Lion é djuntu ku lion. Tigre djuntu ku tigre, jakaré djuntu ku jakaré, hipopótamo djuntu ku hipopótamo. É sin ki é siklu di seres vivu. Si, ora ku bu ten un populason, bu ta panha un povu merkanu, un doutor, un médiku, un kalker algen di Merka, un grupu, bu ta leba pa la, bu ta pô-l la. Só si é drogadu, ô gateru, algen ki ten prubléma, rumlés, kes algen ki sta na rua ki sta diskontroladu. Ku ta panha. Imajina, mi bu ta leba-m Tarrafal pa N ba xinta pa N odja kel show la. Nhos risponde-m, pa N. Ago nhos odja, imigranti ta sai di la di Olanda, di Fransa, di Amérika, kuza pa ba odja kel show la, la na palku N ta mixa, N ta koka. Ta badja so di kadera, bo ta sta la na kel meiu. Abo ke pamodi kriolu sta duenti? Imigranti. Li N ka sta skodje pamodi ken ki é midjór, ken ki ka midjór. N sta mostra-u situason real. Pamodi governantis di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi nunka preokupa ku un pulítika sosial, ki é trabadju, idukason, saúdi, prioridadis pa famílias, kriansas. Nos sosiedadi da Deus kosta. Nos sosiedadi ta produzi dimoniaku. Xa mostra nhos mas un. Kel-li pa nu pode intende midjór kuzê ki N krê mostra nhos. Nhos odja kel-li. Câmara Municipal de Sal realiza, na noite de segunda-feira, Xa N pô-l dia asin ki nhos 12 ta de midjór. janeiro, Nhos odja. Festival de Liberdade e de Democracia na Avenida 13 de Janeiro, na Largo de Nha Lilina. Um evento que ta pretendia celebra união, cidadania e orgulho nacional através de música. No entanto, o que devia ser momento de comemoração, convivência, pacífica, acaba pa ser marcado pa violência juvenil e durante festival grupos rivais de jovem envolve na briga. Juvenil di kantu anu go? Di menus di 18 anu pa baxu. Nhos odja. Soku, pontapé, fulha di pedra y garrafa em plena multidão. Y por isso N ta pidi então produção pa coloca-nu na tela gosi li um imagem undi ki alguns jovens sa ta comporta di manera bem brusca y também bem violento na nos sociedade. Pamodi ki jovens sa ta faze kel konportamentu la? Kel-li ki é kiston. Kual é razon di jovens sa faze es konportamentu la? Kual é kauza y ifeitu? Jornalista, N ta ntende ki es ta da jorna, es ta da jornalista pamodi el ten interesi di difende se pon. El sa ta trabadja pa el ganha se pon pa el ganha. E ten algun prugrama na tilivizon sobri violensia juvinil? E ka ten. Ma e sta la ku un aligria ta da es notisia. Aligria ker dizer, ka aligria, ma e sta faze un trabadju, e ten ki faze-l ben fetu, ka sin? Mas el e ka ta ntende di prublema. El e so un jornalista, e ka nada. El é ka sa preokupa ku prublema di sosiedadi. El ka ten interesi ku prublema propi. Pamodi el komu jornalista devia tinha un prugrama idukativu ki é pa instrui joven. Tantu na Instagram, tantu na Facebook, sima N sta li ta papia. Ami é ka jornalista, ma dizenpenhu ki N sa ta dizenpenha na redi sosial, N ka sa ta oia jornalistas di Kabu Verdi ta faze-l. I di meu é voluntário. Nhos odja. Nu odja. Nhos odja la, gentis. Perante es situação, munti pessoas tive de afasta pa questão de segurança, enquanto otus limita assisti ku normalidade, o ki ta leva a kre ki es tipo di komportamentu li dja kumesa ta ser enkaradu ku algu habitual. Es vídeo foi gravadu pa un moradora ki staba ta odja festividadis a partir di si kaza y es vídeo sa ta jera fortes reasons na redes sosiais. Importa inda refiri ki até final di es briga ka foi visível presensa di Polísia Nacional. Inton ku isu nu fazi kistão di entrevista Laís Moreno ki é un moradora di Ilha do Sal y Laís kontanu. N ka sa ta ben odja nun kumentáriu di kes algen la nau. Pamodi kel algen ki sen papia sta duenti tanbe. N ka sen pô-l ta papia. N ka sa ben odja Laísa ku Janisa ku kel-li. Pô, el ka ta ntende di nada, el ka formadu na ária, el ka ta persebe nada. Kuzê ki sa ta ben papia? Si un algen da kel minina ki sa ta papia li un bafatada, minina kuzê ki ta faze? El ta responde-l ku un fakada, ku un bafatada, un pontapé, un pedrada. É ka sin ki nos é kriadu? Má si na Mérka bu da, ô na Fransa bu da un merkanu, un fransês, un inglês un bafatada i el ta txoma tribunal, ta filmadu, bu ta tribunal, bu ta paga un montanha di dinheru, bu ta para kadia. Di nos nau, di nos é pa nu da. Na undi ki buru da-u koxi, é la ku ta da-l ku pó. Agora, N fla N ka ta poi kel minina ta papia. Agora nhos oi kuzê ki minina papia. Nhos oi. Pouco mo ki é situason atualmente na Ilha do Sal devido a kes questões. Por isso ta pidi produção então pa colocano um trecho desse entrevista na tela pa nhos la di casa assiste. Em, em primeiro di tudo ki N kre fla nhos li sini, linguagem gestual di jornalista foi errado. E sa ta fala ku rebelia, ku raiva. N ta ntende se, se, se e dexa emoson sta sima di para li. E sa, e sa dexa se emoson, xa-m pô-l na, na ela, e sa dexa se emoson transparese fei, na face, na se rostu, na se voz i na atuason di mon. Só pa mostra nhos pamodi nhos sa ta trabadja na voz di povu, voz di povu é pa poi lánpida. Un jornalista prufisional ka ta papia tanbe ilha di sal é se ilha, el ta xinti raiva, el ka konsigi sipara, el ka konsigi sipara se mágua, se dor, N ta ntende-l pamodi el é jóven. É novu, el ka ten spiriénsia inda profundamenti. Nhos sa ta imajina un kuza, nhos odja. Nhos para. Por isso ta pidi produção então pa Odja la. colocano um trecho desse entrevista na tela pa nhos la di casa assiste. Pa nhos la di casa insiste. Pa nhos la di casa insiste. É ka meste faze kel konportamentu la. El ta fla asin, Pur isu N ta aprizenta es riportajen pa nhos pode intende prubléma di nos sosiedadi, di nos juvenil. Nu sa ta da un entrivista di un sinhora normal. Algen sta duenti. Ki dia ki duenti ta kura duenti? Pamodi guvernu, guvernu di MPD li, e tene tudu algen duenti. É un sosiedadi podri. Xa-m pasa riba di kel-la, N ka sa ta ben pô-l na se entrivista, pamodi N ka ten ténpu pa obi entrivista. Di kes algen li pamodi é mesma koisa N ka sa ta odja ninhun ninhun kuza ta midjora N ta pasa riba del pa pode fika más midjor asi N ka ten ténpu pa el Agora N sa ta ben poi nhos más un otu Nhos fla-m si povu ka sta duenti Para São Vicente a 4 meses atrás staba ta txora agua, ta txora arroz, ta txora kanja, ta txora sopa, ta txora koltxon, ta txora pratu, ta txora frijidera, ta txora fogon, ta txora xapa di kubri kaza, ta txora tudu kuza. Nu é só xinti na 4 mês, nu odja. Dja skese di tudu prubléma ki es tinha, ki es tene. Nhos odja li gó. U ki N ka ta persebe, u ki N ka ta persebe, óra ki N ta fla nhos di duénsa, bu tene más di ka sabe kantu senténas, xa N ka fla mil, más di 2000 algen la ta anda djuntu ku batukada na rua ku algen bistidu ku óliu postu ta faze ses koreografia. Ma N ta poi nhos ta odja. N ka sa kondena algen di São Vicente, nau. N sa mostra-u di duensa di nos povu. Kuzê ki pulítiku faze nos povu? Agora, N ten argumentu forti, pamodi N ta fala ku argumentu. Nu kontinua ta odja-l nhos odja kantu algen e ka ta parse na manifestason. di trabadju, e ka ta parse na manifestason di kes famílias ki txuba leba, ki móre, móre ke 14 algen, fazedu un, un palestra ke pa bai povu di São Vicente pa ba ser solidáriu pa onra kes algen ki móre. Ka txiga nen 500 algen. Ma pa ba odja kel mandinga li, é un povu ke, é un povu ke da Deus kosta. Djenti São Vicente, ka nhos leva mal, N sa fala na jeneralidadi. É un povu ki ka sta nporta ku vida. Kuza más tristi na vida é ka morti nau, é vida. Pa morti, óra ku móre bu ta bai, má vida bu ta fika li ta sufri. Nhos odja. Nhos é kantu algen ki sa ta konpanha, nhos ba ta odja. Nhos oia mundu. Ti ses bandera, bandera di Kabu Verdi, bandera di Mandinga, nhos oia mundu la. Nhos ta atxa ki é justu kel-li? N sa faze nhos pergunta li. Un ilha si sta la 5 mil algen, N sa ta da un, un rezultadu, ka? Si sta la 5, xa N ka poi 5 mil, si sta la 2 mil algen ô 3 mil, 3 mil algen, 90 pur sentu di algen ki sta la sta sen trabadju. 90 pur sentu di algen ki sta la ta konsumi álkua. Mais di 50 pur sentu di mininas ki sta la normalmenti ta vive di prostituison ô di troka di ómi. Pamodi ka ten kel-li, ka ten trabadju, ka ten nada, nen ómi pa trabadja, nen mudjer pa trabadja. Nton, é un mundu di lokura. São Vicente sta na se reta final. São Vicente é un país, é un ilha bunitu, di jenti bunitu. É ka kel-li ki é kistãu di fésta, di kultura. Éra un ilha di trabadju. Algen ta imigraba di otu ilha pa baba São Visenti, pa ba trabadjaba, pa ba fazia karta konduson, pa ba tinha sédula marítima, pa ba traba, pa ba tinha, traba, ba formá na skóla téknika. São Visenti gósi li, populason di São Visenti ki sa ta imigra pa otu lugar. Gósi é kel algen ki sa ka ten ningen di Santiagu, a non ser si é rabidanti, ki ta imigra pa São Visenti. Ma São Visenti ka tene, ka tene kondisons. Algen na São Visenti sta saturadu. Komu é un povu ki sta duenti, e ta dadu festa. Nton, djentis, nhos ntende muitu inpurtanti li. Nu ka sa kondena-s, nau. É un povu ki sta duenti. Kabu Verdi interu duenti. Agora, kuzê ki N krê fla nhos li sin? Nhos krê pa nos povu fika pior inda? Kel-li pergunta ki N ta faze nhos. Nhos krê pa pulítiku rikise más? Nhos krê pa sistéma bira más fórti ô pa nu kaba ku sistéma? Pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li, Francisco Carvalho ta ba rezolve kes prubléma la. Xa-m kumesa na São Vicente. Nhos para di N poi vídiu. N pasa riba di vídiu pamodi N ka ten ténpu pa kes dodisi la. Francisco Carvalho tene un kuza. Francisco Carvalho fla e ta kaba ku kaza di bidon na São Vicente. São Vicente ten aproximadamenti gosi kuazi 2200 kaza di bidon. Era 2000, ma dja aumenta. Francisco fla e ta kaba ku kaza di bidon na São Vicente. E ta leva investimentu ku prioridadis a investidores nasionais i internasionais pa invisti na São Vicente, fábrikas, indústria. E ta poi barkus na mar ta sirkula entri ilhas. E ta industrializa agrikultura na Santu Anton. E ta industrializa peska. Tudu kela ta faze ki povu, en vez, bu ta kontinua ta faze festa. Ma nha jenti, Faze festa primeiro é sustento di vida, ka sin? Festa ka ta dau sustento. Bu ta ba odja mandinga ku bu mudjer, ku bu fidju, ku bu namorada ou ki for, un ka kre kes kuza ki es ten la. Dipôs nhos ta torna bai pa comfort zone, ka ten trabadju. Bu ta ba atxa miséria na kaza ta sperau, sima Wise fla. Bu ta ba festa, miséria sta na kaza ta spera-u. Bu kaza ka tene agu, bu kaza ka tene lus, bus fidju ka tene trabadju, bu ta vive ku kantu skudu pa dia? 230 skudu? Bu ten ki poi mininu ba faze prostituison, abo bu ten ki ba prostitui, abo ten ki ba bende droga, abo ten ki ba bibi, abo ten ki ba droga, abo ten ki ba faze monti di koizas, kriminalidadi. pa bu odja si bu ta konsigi sobrevive. Sobrevive ku kuzê go? Bo ki drogadu ki ta sobrevive? Ki alkólatra ki ta sobrevive? Ki prostituta? Prostituison é djuntu ku álkol ku droga. Normalmenti. Ku noitada e paródia. Governu di Kabu Verdi ki tene tudu es problema li na Kabu Verdi. Pelu menus Ulis minimizaba. Pelu menus governu di MPD minimizaba. É ka, é ka governu di MPD ki kria kela. Ma governu di MPD abri tornera pa kuza fika pior. Governu di MPD baza lumi, gasolina na lumi pa lumi pega mas. Purkê? Governu foi ta binha ku 45 mil postu di trabadju. E traze 45 mil postu di trabadju, Frescomar reduzidu pa 40 pur sentu di funsionáriu. Produson di Frescomar reduzidu pa 50 pur sentu. Produson. Cabonav reduzi se produson. Nhos sa ta odja un situason? Jovens, txeu lojas, empreendimentus ki tinha di trabadju, padaria fitxa, pamodi ka ta pode, sosiedadi i merkadu ekonómiku satura. Nhos sabe, un sinhor kunpra 3 mangi bidjagó na, el é di Merka, 3 mangi bidjagó na Son Visenti, 500 skudu, 3 mangi pa 500 skudu. Mangi grandi go. 3 mangi 500 skudu. N ka sa fau kilu di tumati, N ka sa fau sabola, N ka sa fau pimenton, pamo Son Visenti ka ta produzi. Tudu kuza na Son Visenti, un kilu di banana, koitadu ka ta pode kume. Banana é kumida di koitadu. É triste e lamentável. É triste e lamentável. Povo de São Vicente é um povo bonito, é um povo que gosta de festa, de carnaval. Para uma festa, bu ka tem nada de fazer. Pega bu kuza, bu sai na rua, bu sai à toa na rua. Mas trabalho que eles meste, eles ka ta luta pa el, eles ka ta briga pa el. Es ka ta manifesta pa el, es ka ta exige di governo, es ta exige festival, Baía das Gata, 5 dia di festa di pasaja di anu. Abo na miséria bu ta fai 5 dia di festa? Nhos fla si es tene Deus. É ka São Vicente, é Cabo Verde inteiro. Então, por isso que N kre fla nhos, gentis, Francisco Carvalho kre muda es sistema. Nu ka pode dexa nos povu ta sufri sin, porque ora ki es sufri, nos nu ta sufri. Por isso ki N ta fla nhos tudu ki sta li, pa tudu algen ba risensia, pega bu risibu na mon, ka bu sai di konsuladu sen bu risibu. Na undi ku a risensia ka bu exige bu risibu, bu ka pode sai si kre pa faze screenshot ke di tilifoni pa faze foto, pa bu sabe na kaderneta si bu sta pa bu pode ba vota. Porque kuza ka sta bunitu. Ala Francisco ta perseguidu. Francisco pode matadu nes 4 mes li. Pamodi governo e sistema é ka kre sai di poder. Sima Agostinho fla ki Francisco tem ki travadu. Ami nka sabe modi ki ta travadu. Ulisses fla temos de tomar custe o que custar. Mi nka sei modi ki kuzê ki signifika custe o que custar. E também Isa fla nu tem ki luta pa nu ka dexa Francisco ganha pamodi ele é um perigo pa dimokrasia. Ami nunka N sabia ki governo ki ta na pré-kampanha ta ataka opozison em vez di opozison ataka governo. É un koisa ki bu algen sta tudu duenti. Abo ki dia ki abo na governo ta ataka opozison? Opozison kuzê ki pode faze, nha gente? PICV é pobre. PICV é kambra ki ten. PICV ka pode ten barku, ka pode ten avion, ka pode ka pode ka pode trabalha na avion, ka pode trabalha na barku, ka pode trabalha na na eletrisidadi, ka pode trabalha na hospital, na evakuason. Kel-li ka é responsabilidadi di kamaras munisipais. Kes kamara ki izisti, es é pa administra ses konselhu. Governu di Kabu Verdi, na pré-kanpanha, ta ataka opozison, ta pirsigi prizidenti di Kanbra, ta pirsigi un supostamenti kandidatu putensial, pa el ta pirsigi-l sen el subi puder na governu. Kel-li, kel-li, ami kel-li N ka sa ntende di ninhun manera. Agora, un governu ki ka faze ospital, ki ka faze aeroportu, ki ka faze portu, ki ka faze barku, ka traze avion, ka traze nada. Un governu ki traze-nu dizenpregu, mizéria, duensa, morti, AstraZeneca, droga, álcool, prostituison. Un governu ki tene kadia xeiu di algen. Un governu ki tene imigranti. Un bes ta baba, si ta baba 50 mil imigranti, gosi si txiga 10 mil imigranti. Ka ten avion, mo ku ta bai. I si ta ta bai, bu ta paga dos vez mas karu kil ku ta pagaba. Alfândega ma karu, tudu kusa. Agora bo ki é imigranti, nu ta dimiti pa governu di MPD kontinua ta trata-nu sin? Kel é un pergunta ki N ta faze-u abo. Pur isu ki N ta pidi-u pa kada un di nhos ki óra ki nhos ta ba risensia, nhos leba, si nhos ten fidju na kaza, nhos leba. Si nhos, bo, óra ku ta bai, ka bu bai sô ómi nau, leba bu mudjer, bu leba bu maridu, leba bu tiu, leba bu primu, leba bu mai, leba bu, bu amigu. Ka bu bai bo sô pa risensia. Leba bu família, leba bu amigu. Faze kanpanha na ristoranti, na bar, na festa, na paródia, na tudu lugar. Pur kauza mudansa sta na mentalidadi. Bu ka meste karega meza, kadera pa fala algen di mudansa. Bu tene-l na menti. Bu dor é dor di kel algen ki sta djuntu ku bo na diáspora ta sufri. É sô bu fla-l si, Gentis, odja li go, dja nu sufri txeu, mos. Dja nu ten 35 anu di dimokrasia, imigranti ka ten nada, men. Xinês dja toma-nu téra. Ala istranjerus europeu, italianu, spanhol, purtugês dja toma-nu téra. Nos nu ka ten nada na Kabu Verdi, nen avion gosi pa nu bai. Pa nhos fala, pasa mensajen, Francisco tene mudansa. Nhos ten ki pasa. Nhos faze un kanpanha independentimenti di PAICV. Tudu algen. Nu skese PAICV. Nu foka na Francisco. Porque MPD, es es ta tenta konekta-u ku PAICV por kauza PAICV governaba antis. Ami N ka meste sabe si PICV gobernaba antis o ka gobernaba antis. So ki kel ki sta li ka pode fika. Si kel ki sta li ka pode fika, é na kenha ku ta vota? É na kenha ki ta ganha. Mi N ka sa vota na Usidu ku na PP. Si N ba vota na Usidu ku na PP, é moda N ka vota. Nha sabe pamodi na moda N ka vota? Pamodi el, N sabe ki el sa ta perde. Ami N kre mudansa. Mudansa ku dirota ten? Nhos responde li. Pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li, es maioria kualifikada é ka di PAICV, di Francisco Carvalho, é di bo. Pa ki Ulisses pode ba xinta la tribunal pa ba apresenta dinherus di ospital. Pa Ulisses ba xinta la tribunal pa pode apresenta dinheru di TACV, dinheru di aeroportu. Nhos sa ta odja gentis di Kabu Verdi interu ilhas pa tudu kel dinheru di Union Europeia pa mar 400 i tal milhons ki dadu. Nhos sa ta odja dinheru. Agora nhos obi sobri dinheru pa N fitxa live. Nhos obi sobri dinheru nhos pa N fitxa live, ok? Nhos obi. Olavo Correia adianta que dinheiro não é problema. Dinheiro é o que não falta hoje. Temos Fundo de Garantia Parcial com 10 milhões de, de euros. 10 milhões. Temos Fundo Soberano para a Promoção do Investimento Privado com mais de 90 milhões de euros. 90 milhões. Temos linha de financiamento do Compacto Lusófono com mais com cerca de 470 milhões de euros. 470 Temos milhões. financiamento da Flexibank com quase 500 milhões de euros. 500 milhões. Tudo somado é dinheiro que nunca mais acaba. Dja bu sta na bilhões. Es sa ta fala-u na bilhões di euro. Dja nu txiga un bilhon di euro la. E fla 700 milhões, 500 milhões, más 500, más 50 milhões, más 90 milhões, más 10 milhões. Dja bu sta na 1 bilhon e pontu 4 ou 5 milhões di dólar. 1 bilhon e 4.5 bilhões di dólar, milhões di dólar. Gents, anos é estúpido. Anos é estúpido. Por isso ki N ka pidi nhos, nu dexa go di ser estúpido. Nu tra Ulisses Correia Silva e Olavo, porque tudo kel ki Olavo fla di dinheiro li ke fla, el ten ki apresenta la na tribunal. Kel, kel prova li ki Olavo fla di dinheiro, el ten ki apresenta la na tribunal, nundi ki dinheiro bai. Pamodi so u ke papia di sini dja sta na 1.3 bilhons di dólar. Di euro ki digo. 1.3 ou 1.4 bilhons ou 1.2 bilhons di euro. Sen N fla nhos di kes otus go ki un montanha di dinheru ki ka ta da nen pa papia. É ka normal. Nhos ka ta, nhos, nhos sta di akordu ou nhos ka sta di akordu? Pur isu ki N kre pidi nhos tudu ki sta li, dja sta na óra di nu kóre ku es govérnu li. Es govérnu li é ka bon pa ninhun di nos. Es govérnu li foi un dizastri pa tudu família di Kabu Verdi. Sta un monti família baxu txon. Móre más di 5 mil kabuverdianu ku kes AstraZeneca li di kantu kumesa dadu te gósi y di pobréza y di ivakuason di tudu kuza más di 10 mil kabuverdianu dja móre pur kauza di niglijénsia di es govérnu. na Covid 19, tudu algen ki móre sa fla, dja faze 60, dja faze 70, dja móre más un algen di Covid, dja es kel-li kel-la. Dispôs di ki AstraZeneca entra ku kel tudu prubléma li, nhos oe, ka fika ta fladu kantu algen ki sa móre. Dja móre algen más di 50 bês, más di 100 bês di ki kel ki staba. Pur isu ki N ta pidi nhos un kuza mutu inportanti, dja sta na óra di kóre ku es govérnu. Es govérnu li ten ki tradu. Porque sinon el ki ta kore ku nos. Si dia ki Francisco, nhos obi, nhos obi un koza muito importante li, muitíssimo importante. Nhos obi kel-li muito importante, gente. Francisco tene kabesa na gelo. Sin ki Francisco ganha Cabo Verde, el ta tra kabesa di gelo, kaldo di peixe ta podu riba. So Francisco ganha Cabo Verde, ma pa ganha maioria kualifikada. Maioria kualifikada, mas nos tudu ten ki trabadja. Votu masiva na Francisco. Francisco tra kabesa di gelu e poi go kaldu pexi riba. Olavo, Ulisses, Abrão, Dico, tudu es. Ti Procurador Geral di Repúblika José Landim moku pa tribunal por kauza rapaz kumeti krimi i mas krimi ki es ten ki ba splika kuzê ki kontise. Venda di propriedadi di Kabu Verdi na Purtugal, ningen ka sabe ken ki kunpra kel lugar, ka sabedu. É kantu. Abo MPD sa ta difende Ulisses ses ekipa, es sa ta luta pa es odja si es ka ta tribunal. Pa enkuantu bo ki sa ta apoia MPD, abo sa ta difende algen ki pa sta na tribunal pa apresenta konta, pa rezolve, pa poi dinheru di Kabu Verdi pa tras. Abo é mau. Abo é mau. Abo é mau. Ma, sima N ta fla, kel ki bu planta ku ta kodje. Akredita sertu kuzê ki N sa ta fla-u. Kel ki bu planta é kel ki bu ta kodje. Bu ta planta mizéria na povu di Kabu Verdi, mizéria ta torna pa bo. N ka sabe kuzê ki ta kontise ku bo, ma é ka normal. Pamodi abo bu sa ta poia puder dimoniaku, bu kre distrui bu povu. Kenha ki ta distrui se povu é ka dignu di ser di povu di Deus. En vez di nu luta pa koitadu ten milhor kondisons, abo bu sa ta luta pa koitadu bira inda más koitadu, pa pulítikus bira más riku. Abo é kel-li ki é bu sonhu. I abo bu ta bira go mizeriável. Pamodi tudu nos nu ta paga pa u ki nu faze. Sta na ténpu di nu pidi perdon, di nu skodje Deus. Si bu ka skodje-l gósi li, e pode fika-u difísil pa dia di manhan, pamodi pode ser tardi dimás. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Nhos konpartilha es vídiu. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.